Lah, laka. Mata na si kuya. Na. No. Natawag na si kuya. Ayun lang to eh. No, ha? No. Kiss na lang, kiss. Kiss. Ayun na lagi duwa kuya. Kiss na lang. Kiss. Kiss na lang. Hindi. Katulog na kay mo kuya. Hinanok na. Ang bilingkuran ani ay. Na problema ka ba kay kadawa? Ha? Saman, tawag na si kuya. Oh. Puyo na. Natawag na si kuya. La, mayayay inday, la. Inday. 1. Clap. Clap na lang. Babay. Asa man day ka paingon? Asa man ka? Ala. Lalam kayo niya yung kuya eh. Kiss kuya. Bibi. Kiss kuya to. Asa ka? Inday. Sana. Ulit na baan. No. Menalan. Syukol ra ba? Taka lang na punit. Inday? Ha, kuya? Lamumu. Namu. Dili. Li. Miau. Papa. Papa dali. Li. Li. Tumba ka. Yayay. Li. Tawag ka si Papa. Tawag ka Papa. Koala. Yay. Koala. Nara si koala. Kuhatag kuya be. Kuya iman na koala kuya Shh. Takay kuya. Bibi. Shh. Takay kuya koala. Na. Koala. Kau. Yayay na ron. 1. Tanang gipugnit ni mo. Sana. Ay! Namugnit. Bataan na, di pa matog.
Puyo ba? Tanduin lang ko. Kasi kuwala ka. Kuwala. Ko. Kuwala.